भारत भली गणतांत्रिक देश में शासन क्षेत्र में महिला भागीदारी कथा आलोचना कले निराश होगा पड़े। जदिओ गत 14 लोकसभा निर्वाचन में संसद में महिला प्रतिनिधित्व 11% रु सामान्य अधिक, तथापि अन्य देश तुलन में यह बहु पछरे। उदाहरण स्वरूप यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स रे महिला सभ्यों संख्या 18.3% थिबा बेले यूके हाउस ऑफ कॉमन्स रे महिला प्रतिनिधित्व हेउछि 22.6%। तेबे सबुठारु उल्लेखनीय हैला आम पड़ोसी पाकिस्तान, नेपाल एवं चीन रे निम्न सदन रे भी महिला प्रतिनिधित्व 20% उपरे। तेबे म्यांमार, बांग्लादेश और श्रीलंकार जातीय आईन प्रणयनकारी संस्था रे महिला प्रतिनिधित्व मात्र 5 रु 6%। निर्वाचन में प्रार्थी हेबा कथा हेउ कि जीतिकी आसिबा, ए दुईटी जाक विषय भी आम देश में महिला संख्या निराशाजनक। गत 14 लोकसभा निर्वाचन में मोट प्रार्थी मध्यरु मात्र 8% अर्थात 642 जन महिला थिबा बेले सेथरो विजयी संख्या थिला 60। ताबी गत 2009 लोकसभा निर्वाचन मात्र 2 अधिक। एथिबाई महिला स्थान संरक्षण कथा उठुछि, हेले एही प्रसंग भी सबुबेले विवादीय होई रही आछि। खास एही कारणरू संसद एवं राज्य विधानसभा रे महिला 33% स्थान संरक्षण व्यवस्था थिबा बिल आज पर्यंत पास होई पारुने। तेबे महिला संरक्षण पछरे थिबा दृढ़ जुक्तिटी हेउछि कि निर्वाचित संस्था बा सरकारी चाकरी रे महिला 33% स्थान संरक्षण भारतीय गणतंत्र को शक्तिशाली करिबो, वृद्धिमंत करिबो। महिला स्थान संरक्षण प्रथमे पंचायत स्तर आरंभ होईछि सत, किंतु एहाकु राज्य विधानसभा एवं संसद पर्यंत आनिबा दिगरे सेभली अग्रगति होई नाही। संरक्षणर प्रस्तावकଙ୍କ दाबी जे महिला प्रतिनिधित्व रे वृद्धि सेमानक सशक्तिकरण दिगरे एक दृढ़ पदक्षेप। सेमानक कहिबा कथा राजनीतिक भागीदारी क्षेत्र में पर्याप्त सुजोग महिला को असमानता एवं पक्षपातिता विरोध रे लड़ाई पाई बड़ देव। हेले एबे भी महिला को आम समाज रे बसा बांधिथिबा सामाजिक रीति, कुसंस्कार, लांछना सबु महिला उन्नति क्षेत्र में अंतराय साजुछि। अनेकांश आम भारतीय समाज मूल्यबोध को भी निम्नगामी करुछि। आम समाज रे कन्या भ्रूण हत्या मानसिकता एबे भी प्रबल। यौतुक जनित बधू हत्या बढ़ी चली। देशर अधिकांश बड़ सहर में महिला सुरक्षा भी सुनिश्चित नुहे। ए सबु पृष्ठभूमि रे ए आलोचना। तेबे चाकरी एवं निर्वाचित संस्था रे महिला 33% स्थान संरक्षण आम समाज रे प्रचलित लिंगगत असमानता को दूर करिबारे सक्षम हेबो तो? आम पैनलिस्ट ठारू एहार उत्तर आमे निश्चित आशा करिबु। समस्त को स्वागत आमर यही कार्यक्रम को प्रेरणा 33% स्थान संरक्षण महिला मानक पई जहाँकि प्रस्तावित रही चाकरी एवं निर्वाचित संस्था मानकरे लिंगगत वैषम्य को दूर करिबारे केते सहायक हेबो, केते सक्षम हेबो, ए संपर्क रे आजिर प्रसंग मु अनुरोध करिबी आरती मैडम को निजर अभिमत रखिबा पई। Let me tell that I am a biased person. I am totally in favor of women because if we are not our own best friends, then who will be our best friend? So I am for it. मु से reservation शब्द भी व्यवहार करिबा को चाहुनी। मु कहिबी affirmative action। काहे कि हमें reservation भलिया गोटे negative connotation दउछु। जदि action दरकार, affirmative action दरकार, और जदि हमें feel करूछु दरकार ताले निश्चय करिबा। किंतु करिबा कि नहीं से कहिबा पूर्वरु मु आपनंकु 3टा स्टोरी कहिबी, 2टा भाबुथिली 3टा कहिबी। एंड मेरी स्लॉटर जिकर हेला मु जेते बेले प्रिंसटन रे थिली, शी वाज द डीन ऑफ माय स्कूल एंड आई हैड वेरी क्लोज इंटरैक्शन विद हर। सेते बेले शी हैड स्मॉल चिल्ड्रन, शी वाज जगलिंग विद दैट प्लस डीन भी थिले स्कूल र। तो आमर स्टूडेंट्स कर भितरे प्राय एमती लागुथिला केमती करूछि तार पिला माने निग्लेक्ट होउछंती एटसेट्रा। आउ से टॉप पोजीशन रे पहुंचिला परे she had to leave her job and she wrote a long thing about it. I encourage you all to read it. से सेया कहले that balancing इतने negative connotation, she was seen as somebody who was neglecting her family just to promote her own career, and that is how the whole debate started. Now let me tell you about myself. Initially मु भाबुथिली reservation दरकार नहीं, affirmative action दरकार नहीं। मोर निजार एग्जाम्पल अच्छी, मु गोटे प्रिविलेज बैकग्राउंड रू थिली, पेरेंट्स 2 जन प्रोफेशनल्स, सिंगल चाइल्ड, भले एजुकेशन पाइली, परीक्षा देली, IAS रे आसिली। I felt if I had come through
some kind of a dispensation, maybe I wouldn't have felt so proud of myself for entering the service. So ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି हाँ reservation କାହିଁକି ହେବ ହେବା କଥା ନୁହେଁ କିନ୍ତୁ ଆମର जो बैच संख्या थिला 106 जन थिले 106 जन भितरु केते महिला थिले केवल 11 जन से 11 जन सबू मो भलिया प्रिविलेज बैकग्राउंड रही थिले तापरे ओडिशा आसिली चाकरी कली कंधमाल कोरापुट कालाहांडी ये सबू जिले रे चाकरी कली मोर थर्ड जो एग्जाम्पल देवी से अच्छी जने महिला तार ना अच्छी संयुक्ता आउ आपण मानकर भलिया से महिला मध्य अच्छी ता ना अच्छी संयुक्ता से एठी भुवनेश्वर रही रहूची ता संगे मोर बहुत संपर्क हैला से जने एसएजी र लीडर ता भितरे पूरा लीडरशिप क्वालिटी अच्छी शी स्टार्टेड स्मॉल शी वाज अ हाउसवाइफ किंतु से महिला मानक संगठित कला गोटे किछि तार व्यवसाय आरंभ कला आ धीरे धीरे से गोटे नेत्री हैला एसएजी संगठन र से एबे प्रति वर्ष जो सीनियर सिटीजन्स तांकु नै कि पूरी जाउछि तांकर संगठन मिसी की कंट्रीब्यूशन करी कि से मानकु पूरी नै के जाउछंती दर्शन पाई प्रति वर्ष ऑर्फनेज र पिल्ला मानकु डाकी कि से माने खुआउछंती प्रति वर्ष से माने श्रमदान करी कि कौन सी जगह पब्लिक स्पेस सफा करूछंती ए भलिया बहुत काम करूछंती तो मोर प्रश्न मोते डज संयुक्ता have it in her to become a leader? And I would say yes. She has the leadership quality. She has the spirit of public service. She has what it takes. She's a self-made person. But the second question I ask myself, does she have the opportunity? And sadly the answer is no. Today, if she wants to reach at a higher level beyond that SAG level, where is that opportunity for her? Where is that affirmative action for her? So what is it that we can learn from what is already there? आमर already 33% reservation है महिला मानकर पाई पंचायती राज इंस्टीट्यूशन रे आमे सबु बेले सुनुछु सरपंच पति कथा एटसेट्रा तो लेट अस लुक एट सम स्टडीज कौन कौन है आउ ये जो पंचायती राज सिस्टम रे जो महिला मानक दिया गला से कौन कौन बाहरी छी सो आई विल जस्ट साइट अ फ्यू एग्जांपल्स टू यू दैट आई जस्ट रेड पीआरआई रे महिला मानक आरक्षण देला परे विमेन इन ग्राम सभा तांकर अटेंडेंस बहुत बढ़ी गला महाराष्ट्र रे से माने महिला मानक पछारी ले जेते बेले ग्राम सभा रे आसिले से तांकु पछारी ले अच्छा अपन माने कौन चाहू छंती आगरू सबु बेले होथिला ग्राम सभा रे ने हमको रोड दरकार कंस्ट्रक्शन काम महिला माने कहले ना हमको किछि दरकार नहीं अपन अमर पाई टॉयलेट तैयारी करंतु हमको भल लागुनी आमे बाहरे जाय कि वी डोंट लाइक इट एंड ओपन डेफिकेशन was never an issue in the gram sabha but when women were asked it came out as an issue so attendance of women has gone up in the gram sabhas more issues relating to women are being discussed and studies have found there is something called JPAL Poverty Action Lab which is situated in MIT in Boston तो से माने बहुत स्टडीज करी के देखी छंती इन इंडिया दैट wherever this 33% reservation and women they found that adolescent girls रा schooling बढ़ी गला पेरेंट्स रा attitude to girls से चेंज हैला पॉजिटिव हैला not only that long term impact on health and nutrition बहुत पॉजिटिव हैला ए महिला मानकर काहे की बिकॉज से गाँव रे आमे पेट्रियार्की कथा कहूलु से ही गाँव रे जेते बेले गोटे महिला गोटे पोजिशन ऑफ पावर को आसिला it became aspirational for others. The aspiration did not remain only getting married or bearing children. Aspiration became to become educated and to do something, and you have examples here. These two sisters who have come are examples of that. And I'm sure their inspiration, तांकर भी inspiration से भलिया कौन सी महिला है थी वो जिए निजे ए भलिया कष्ट सही की आउ निजे किछि करी छंती तो से भलिया रोल मॉडल आउ क्रिएट हेले जेते बेले 33% रिजर्वेशन इन पंचायत दिया गला सो दैट इज समथिंग वी नीड टू लर्न फ्रॉम एबे हमर प्रश्न अछि इफ इट इज जस्टिफाइड फॉर पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस
Why is it not justified for jobs? Why is it not justified in politics? What is the objection to that? Number of objections have been raised. I mentioned the word sarpanchpati. Sir, that even now women are, still not able to take decisions. Se mane jani nahanti, tankar pati achanti, jo mane meeting attend karuchanti, au nije karuchanti. I would say that is again a construct. That is something that gets propagated. It is not something that is a reality. Maybe in some cases, yes, but not in the majority of cases. Tapare achi, we had that famous saying that if you give reservation in politics, then only the Parkati Mahilas will come. I don't know what is Parkati. Parkati is the liberated woman who cuts her hair. So the Parkati Mahila, but you just see the contradiction in terms. Parkati is also somebody whose wings are cut. They are not disempowered. So even if some women like that come, let it be. Maybe after, and in Panchayati Raj institutions they have found that Dithar jete bele reservation hela, third time, even without reservation women were elected. So because people found merit in electing them. Same thing, maybe it will take time, but it will happen. There was a very interesting study, and I was reading what happened in Odisha. Odisha re gote gram panchayat re, gram sabha jete bele hela, it was all women. There were no men. So amar jo BDO thile, he refused to recognize it as a gram sabha because he said ethi to jane mahila bhi nahanti. So amar system re madhya, there is no recognition for that. So about the jobs, I was for some time I was a faculty member in the National Academy of Administration in Mussoorie, where we train IAS officers. तो सेठी अमर जो OBC reservation रे बहुत पिल्ला माने आसुथिले and very good, very grounded first generation learners, बहुत भला लोको. Unfortunately, among them there were very little women. Most of the people who were coming through the reservation were men and boys, because if the parent has to choose, has to place a premium on who will be the bread earner vis-a-vis the homemaker that we just heard about, premium is placed on the boy. So very few women, even with reservation, the caste-based reservation, very few people were coming. So very few women were coming. So what is being asked here? Women are 50% of the population. Nobody is asking for 50% of the reservation. What is being asked is only 33%. It is not proportionate. It is disproportionate to the lesser extent. So why this reservation to reservation? We can look at different models. Let's say people like me need not get that affirmative action advantage. Maybe somebody like Sanjukta should get it. We can build in those safeguards. If people have objection to having Parkati and all that, we can have those kind of built in. We can entrench it within the existing system of reservations. We can also have different motivations for different political parties. So there are various ways of doing it, but I think the answer is unequivocal that this is something that is needed. For too long, women have been denying themselves in everything. They are the last to seek health care. There was a survey done where 38% women in our country said it is okay if my husband beats me. Yes. And why is it okay if your husband beats you? What are the reasons? Because I have not cooked hot food for him. I went to the market alone without telling him. I'm not joking. This is the National Family Health Survey which says that. When such a thing is there, reservation is required. For too long, women have been denied their right. And I think it's time as a society that we step forward and do not deny them this right any further. Thank you.